Haino hai Belphang Naka point no checking Khlaimani Jorao Khoroknwi Bangladeshi na arrest Khlaikha Baijalbari thanani police Khoroknwi mung khokon sarkar te anek sarkar party mung no tiye chaitu nai tu mung khorjak tabok Baijalbari thanani police Party mung no te Khoroknwi bisingte Shawman ka farsal sanjo Jorao Belphang Naka point no checking Khlaimani Jorao TR063651 marine kungsa to mal khongo Khoroknwi Bangladeshi na arrest Khlaikha Baijalbari thanani police Khoroknwi agornate ko manjaka Bangladesh ni 1000 cash rangte mobile phone Party mungnote Khoroknwi bisingte Shawman kha Khoroknwi Bangladesh rok auto mal khongbai ke Mohanpur ni khoi faising thangoi tongmani Khoroknwi Party mungo borokna kok sungpring mani yagola ok Khoroknwi shiklana Bangladeshi hene kosimundumani Khoroknwi kashi faika Borokni mung khokon sarkar te anik sarkar Tini Naka wa ani sub inspector monojit development tongmani Naka seeking Khlaipura Naka seeking Khlaipura auto gari kaisa TR063651 gari Naka bathak riwi check Khlaipura aro charai Khoroknwi o jesem tabok tubnaya charai Khoroknwi no gari bising mangkha bumung rok sungka ke borok kisar gaurok goi bumung rok kaham ke chaimalia para sungjak borok ke borok kaham ke chaimalia apur ke ani officer kaham ke no borno nokhariwi sungma pore borok saka kaisa ke khokon sarkar tai kaisa ke onik sarkar sing sawo kaisa to Silet district ni tai kaisa to Brahmanbaria district ni ke borok ne oro bag rok knife rok mobile rok mangkha tai Bangladesh ni rang 1000 borok ne oro mangkha ke jehetu borok saise malia angke jeng motamuti bono Bangladesh ni no romitu khata tabo thana auto bujak bad baki processing jeng Chini je official procedure tongmani jeng auto khini khainai Party mungno rogai chaitu nai tu mungo khorjak tabok Baijalbari thanani police Party mungno rogai police ta mo sakthar mungna hana abujorano kok sanai Khwaini shimi biplomni kok thu Chini Khorang